Uluntu olithela moyisa lobhubhane luzibona njengabo banethamsanqa. Ubusisiwe Jemsana Mantashe wasuleleka ile ntsholongwane xeshikweni nenyanga ezisixhenxe ekhulelwe. Ebesoyikisela ukuphulukana nobomi bakhe. Ndithe eguleni kwam to a point wathi umyeni wam awundibona uba noko kubi ngoku into ebalulekileyo into yokubana wena uphile. Ukuba kwenzeka ntoni emntwaneni sawuyibona ngoko sawukwenza abanye abantwana, kodwa ngoku kubalulekile into yokubana ube wena uyasurvive. For me to hear him ethetha loo nto leyo, and also nam ndirealize into yokubana sikuloo point ngoku it meant nyani kubi and ndilwela ukufa nokuphila. UHulumeni wephondo uthumele isilumkiso kuluntu olungayithobeliyo imiqathango yalo bhubhane. Sithi ebantwini bephondo uba bayaqhubeleka nongayiqapheli nongayilandeli imiqathango yokunqanda ukunwenwa kwesifo, bazawubeka ezempilo zethu, inkonzo zethu zempilo phantsi koxinzelelo, kuba ayikho inkonzo yezempilo nakweliphi na ilizwe ekwaziyo uthwala umthamo omninji wabantu. Ukuzokuthi ngoku kubhubhe abantu abangapha kwe-6,000 kwaye basondele ku-150,000 abantu abathe bayoyisa le ntsholongwane ephondweni. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.